Владислав Григори-иԥа Арӡынба 80 шықәса ихыҵра Аԥсны инарҭбааны иазгәарҭеит. Ашықәс нҵәаанӡагьы иара ихьӡ иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа еиҿкаауп. Аԥсны акультура аминистрра иадҵоуп араионқәа зегьы рҟны аԥыза ифотосахьақәа рцәыргақәҵақәа реиҿкаара, иара убасгьы иара изку адокументалтә фильм ауаа дырбара. Маркулатәи абжьаратә школ ахыбраҿы еиҿкаан Владислав Арӡынба ифотосахьақәа 20 рцәыргара. Дара ирныԥшуеит еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа. Ацәыргақәҵеи адокументалтә фильми ирыхәаԥшырц арахь иааиз ауаа рхыԥхьаӡара рацәан. Урҭ рыбжьара имаҷҩымызт ашкол хәыҷқәагьы. 40 минуҭ ицо афильм аҟны иаарԥшуп Владислав Арӡынба аполитикк иаҳасабала данышьақәгылаз инаркны инысымҩа зегьы, иара ихаҭара, ихыԥша. Аиҳабыратә абиԥара ахаҭарнакцәа ирҳәоит ари афильм лассы-лассы ахәыҷқәа ишдырбалатәу, дара аҭоурых ишазхьарԥшуатәу. Избанзар, изызҳауа абиԥара ибзианы ирдыруазароуп иахьа иҳамоу ахьыԥшымра аиуразы ҳажәлар ирхыргаз ахьаа. Владислав иҩызцәа, аԥсуа фырхацәа, зқьышықәса рахь знык ииуеит. Владислав иҟаиҵаз, иигәаӷьыз агәаӷьра даара ицәгьоуп. Аха абри азы иахьа иҟашәҵаз афильм, абри есышықәса идәықәлҵатәуп, ахәыҷқәа идырбалатәуп, ара ҳаисториоуп, иԥсаҭа шкәакәахааит иара. Аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә акультура аминистрра аусзуҩцәа еиҭа акырџьара еиҿыркаараны иҟоуп. Ацәыргақәҵеи адокументалтә фильми ауааԥсыра идырбахоит Аԥсны ақыҭақәа жәпакы рҟны. Комиссиа иазԥхьагәанаҭеит Аԥсны акультура аминистрра Аԥсны ақыҭақәеи араионқәеи рҟны Владислав Григори-иԥа Арӡынба изкны аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Уаҟа иарбоуп фотоцәыргақәҵа аиҿкаареи, иара насгьы Владислав Григори-иԥа Арӡынба изку адокументалтә фильм арбареи. Быжь усмҩаԥгатәқәа еиҿаҳкаахьеит, иҵегьы Аԥсны араионқәа, ақыҭақәа ҳарҭаараны ҳаҟоуп, зегьы иааизакны, шьҭа аплан шьақәыргылоуп, 23 қыҭа ҳарҭаараны ҳаҟоуп. Ақыҭақәа рыдагьы нас ақалақьқәа, акультуратә ҩнқәа ҳарҭааны ахәаԥшцәа идҳарбоит. Еиҳарак иаднаԥхьало ашкол хәыҷқәа роуп, арҵаҩцәа, анацәа зҳәаз еиԥш, зегьы ааԥхьара раҳҭоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.